Es leña de buenos troncos y sin hacer mucho ruido. Yo sé que hace cosas malas, pero esas no se las digo, porque comprometo al hombre y deja de ser mi amigo. Puede estar sin a la escuela y a veces por pan lloraban. Ahora tiene un avioncito y casitas en la playa. Acapulco, Manzanillo, Cancún y Puerto Vallarta.